Buma bupha kwrwi Tiprasa khoroksa nok nukhung yakarwi Hyderabad o samung tangna hinwi thangmani samung sitra tangnairok bai butharjaknani nangkha. Koktwmani bisingtwi sai mankha, Khowai Ramchandra Ghat ni takhuk Faisal Debbarma, umor 30. O koktwmano khwnawi Ramchandra Ghat ni MLA Ranjit Debbarma chuba horkha tei joto Hyderabad ni Tiprasa tongnairokno jotono thansa khwlaiwi kasto khwlainani bagwi chuba laikha. Tamo kok saka khwnawi naidi. Soknani bagwi tongmani. Khulumkha, sari kaham joto Tiprasa takhuk bukhuk songno. Hyderabad o langma chonai takhuk khoroksa Ramchandra Ghat ni bini mangkwthwi tini sok laikha chini Hyderabad o tongnai Tiprasa jotono miliwi. O jaga o kunu Tripura People Foundation ba TPWS hwnwi kebo team swnamwi obono samung khlailiya. Yes, obono chwng naio. Tiprasa thansa wngwi kunu bumung naiya wngwino chwng jeswk jora tei samung khlaimano aswk se chini bagwi kaham. Chwng chini Tiprasarokni bagwi aswk khlai mankha, omo se chini bagwi bwkha swrangnani nango. Tago jagao kok banglai wngna nangnai, chwng bumtwi khe chwng si khlaio, borok si khlaio hwnwi salaiyaui kaham khe pailai pailai kha, belaino hambai. Chini Ranjit sir MLA no bo belaino hambai, bo chuba hormani bagwi, bo chuba horya hwnkha khe o samungno bo success khlainani aswk possible wngla khamu chini Tiprasa je Hyderabad o tongnairok miliwi tini o samungno khlai ri rikha. Salute norokno. Bini mang kwthwi chwng Tripura o rohor manliya, tamni hwnkhe bini ma pha bo Tripura o kwrwi kha, bini ma pha thwi thangbai kha. Bini buphayung khoroksa Bangalore o tongmani, bo bo Bangalore ni Hyderabad o thangkha bini bwtani mang kwthwi soknani bagwi. Bo thwimani karon wngkha hwnkhe suicide no hwnwi mankha, bo tamo ba accident wngkha to exactly sai manliya, because unknown person kaisa railway track o kwlaijak manmani se, aboni pore se bini identity nawi chwng sai mankha je o borok Ramchandra Ghat ni hwnwi. So haini bagwi ang koina muchungo joto takhuk bukhuk songno je jaga phano tongo, je jaga phano thangdi, sotorko khe thangdi, kaham khe tongdi, kebo bai walai suklai ta wnglaidi. Lama o siniya jaga rogo thangwi suicide rok khlaina ta uansuk baidi. Please, obono ani koimung jotono no khulumkha, hambai. Chini Tiprasano thansa chwng bai khe khlai mannai. Obono chini chaitokmung and chwng o chaitokmungno tonwi rwnai. To, suchibai, hambai.